makmei ganv kha khou, panty tei kamei twmei hei, maansei khang thu ning ngam makmei peyna nai the. Tiki Ravguangc rui ningmei katuang pre-plan tei ntuan nuh makpui zaeng khou ruina, mei hei mbaanv panty patlouna, Ravguangc rui tiiloumei tuang mbaanv panty tei khak bakmei tuang kalam nai tina, bumaengh nzanhmei tuang kaganv ta tei guang tina the. Heikum tipui zaeng khou ruina, Ecclesiastes tuang Bible kathumh tuang karian kanei khou phak pat ganv kha khou, puanpui ganv nai e, thei datpui ganv nai e, sa e. Job 14 tuang karian 5 ta phak patna zauc dat ti khou ni, kamei ta puanc kei rap numei tuang tingmik khou ruina hei san ringh khang twmei hei kabu kanei ni dinglou tina di the twna sa e. Luk tuang account khou zauc datmei ganv kha khou Luk 22 tuang karian 25 khou phak patna zauc dat tiki, thow kumhmei rui, lung katuakmei rui, katuang panty ta tarina taruak tana, chabu khatna sini tii saeng ngammei nai bam buna cho, mei guayna khou kakhi e. Hei zaeng khou ruina, aniu nzian e twna aniu tuang CEO, ram mak ge ti kakai kaikhunhmei guay, aniu ram khatna sini khanglou dat khang mak khe kummei sw tiki, Ravguangc rui nzianmei tuang pou tuanna bammei zaeng khou rui aniu phalina Ravguangc ruina kakai tei, tingpuimei rui Ravguangc khou ruina duna tat pat mak khang, siamruai tuang taanv khou chalipna taanv bammei tuang kaikhunc sw kadu tho twmei hei, Ravguangc zanc khou rui kamei panty luaina tatmei ta tei ningtowmei le kazauh lana, nzianmei kakai kaikhunc khou tamlou bammei kaguayna khang tei Ravguangc rui suaihiamlou kadu tho twmei hei, phuamling thin sw lana asei hei, aniu ngai kabungmei tuang tingmik khou hei tuang lat hei sana bam tuang e. Mei hei phuamling thin swna sa tuang the. Zaeng khou ruina, aniu ravsuai gayna suai mak khwan sini, aniu CEO katuang panty luaimei khang rui, kapanty lam khou meic guayna silent prayer twmei hei kumna laa khou, kum kani thei, thau dingmei tuang kalam ta tei meic guayna khou randauhlou nimei tuang the. Kum zaeng khou ruina meic guayna ryanra mak khwan sini, kadung kadung khou ruina, sukkhwang swna thau kummei thei, ai naanc pat damei tuang ravsuai suailou kani thei luaimei sw khou meic guayna ryanra mak sini kadung lung thu thau dingmei. Ringcna bammei Ravguangc, nthanliangmei kakaipouc, maansei tuang panty ta sinmeipu, Poubauhmei Jehova nang hymdaihmei ta thuanc ku the, kalam khou thu. Poubauhmei Ravguangc, nang rui maansei na tei damhpui ganv kha khou, kandih taniang ta laa thau lana nang luluina huailouna, khatni nutuang khou thiu laa gaymei tiilouna bam khwan sini, Apu Ravguangc le, nang rui ringcsuang khang thu permit sw makpui zaeng khou ruina sei, nzianmei apu pou nunc guay ruina tat kamei tuang chaeng kang khou ta tei mei kathuicna tat gu nimei tuang chaeng khou tei panty hei luai the twmei hei aniu swlou Ravguangc le, kaniw katuang panty lam khou aniu thay ta ngam mak khe. Kummei sw tiki kamei ruina taloumei kaguay tei Ravguangc rui kasuan daklou bammei khou tei kamei guang la nimei tuang panty tei tei sei hei Revelation tuang Bible khou zauc pi ganv khat khou kakhang thu katuang chapter close sw tibi zaeng khou na ryanramei ni mak khe, mi dui lualaimei ni mak khe, swnuh nauniammei ni mak khe, saloumei tuang Revelation tuang Bible khou tei tiguang tangc ni bam Ravguangc nang tuang zauzian the, daina thuanc ku the. Kumna kamei tan baihmei tuang duan guay khatni tinduangmei tuang tinailou ri tho Pu Ravguangc le. Hei zaeng khou ruina maansei ruina siamruai tuang taanv taanc nimei kaguay tini taanv thuang ruai thuang ang tini Ravguangc na rui kapuilou tho tini zaeng huay pi tuang the. Bulayna huayneylou dat nimei kamei thu sei he. Kamei rui mbaanv kaikhunc swna lungc tow pi ganv khat khou kamei rui nzianmei kaikhunc nunc guay khou lung bammei tuang members gaymei raumei kanow kana, katow katak lungc pana bammei kazei riam hei na zu naina bammei kaguayna swn sw latluhna bam kaning the, kaniw guay tuang dui ta tei Apu Ravguangc le nang rui lou ravlouna swmgaylouna pu tho twna Ravguangc nang hym khang nang zauzian ta tei sak palana sei. Thanagong Baptist Church rui ni aniu ning ngam makmei azuh naina bam pi zaeng khou rui na tei aniu silent prayer laalouna Ravguangc nang tuang zauzian ta tei masunmei sw lana sei Thanagong Baptist Church rui ni hei tuang duan khou ta tei aniu kazauh tang ngam mak bam khou sini aniu tuang ravsuaina hei kaigulouna bam pi tuang ravsuai kaguay hei kauh le di kauh kati maloumei tuang makna kage naimei kaguay ta tei kadanlouna khalouna pu ti. He Ravguangc ringcsuangna bammei panty kaipouc Nazaretmeipu Jisu Khrista nthanmei zanc ta thuanc kuna huayney pi tuang the. Jisu zanc khou rui, amen.